Kitabul Iman, Babul Bayan al-Iman wal Islam wal Ihsan wa wujub al-Iman wa isbati qadrillah subhanahu wa ta'ala wa dalil ala qadari liman la yu'minu bil qadar wa ilahi al-qawl bi haqqi. Qala Abu Hasan Muslim bin al-Hajjaj al-Bushayri rahimahullah bi'auni Allah nafdi wa iyyahu nastaqi wa tawfiqa ila billahi jalla jalaluhu. Haddatsani Abu Khaisamah Zuhair bin Harb annahu qala haddatsana Waqi' an Kahmas an Abdillah bin Hurairah an Yahya bin Mu'ammar وحدثنا عبيد الله بن معاذ العنبري وهذا حديثه. حدثنا أبي حدثنا كهمس عن ابن هريرة عن يحيى بن يعمر قال أنه قال كان أول من قال في القدر بالبصرة معبد الجهني فطلبت أنا وحميد بن عبد الرحمن الحميري حاجين أو مؤتمرين فقلنا لو لقينا أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألناه عما يقول هؤلاء في القدر فوفق لنا عبد الله بن عمر بن الخطاب داخلا المسجد فاعتنقته أنا وصاحبي أحدنا عن يمينه والآخر عن شماله فظننت أن صاحبي سيكل الكلام إليه فقلت أبا عبد الرحمن إنه قد ذهب قبلنا ناس يقرؤون القرآن ويتفكرون العلم وذكر في شأنه وأنهم يزعمون أن لا قدر وأن الأمر أنف. قال فإذا لقيت أولئك فأخبرهم أني بريء منهم وأنهم براء مني والذي يحلف به عبد الله بن عمر لو أن لأهله مثل عود ذهبا فأنفقه ما قبل الله منه حتى يؤمن بالقدر. ثم قال حدثني أبي عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبته إلى ركبته ووضع كفه على فخذه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيل. فقال صدقت. قال فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال فأخبرني عن الإيمان. قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال صدقت. قال فأخبرني عن الإحسان. قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال فأخبرني عن الساعة. قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال فأخبرني عن أمارتها. قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في الدنيا. قال ثم انطلق فلبثت مليا ثم قال لي يا عمر أتدري عن من السائل؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال فإنه جبريل آتاكم يعلمكم دينكم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu bi jami'il mahamidi kulliha amdal karim. La jami'i ni'amihi kulliha ma 'ulima minha wa ma lam yu'lam. Wa nashkuruhu subhanahu wa ta'ala ala ayatihi wa ihsanihi ma khussa minhu ma wa'am. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin al-mahsusi bi akmalil kamalati wa syafa'atil udman minal ilahil akram. Wa ala alihi wa ashabihi wa hamalati syari'atihi wa tabi'ihim ala al-manhajil aqwam adada anfasi wa qataratil mawjudat ma jara'ala. Amma ba'du. بسم الله الرحمن الرحيم. سمعنا الآن الحديث الأول من صحيح مسلم الذي هو يأتي في الدرجة الثانية في الصحة من كتب الحديث. ولنروي هذا الكتاب العلماء كثيرين في مكة وحضرموت وقد قرأنا أكثره على فضيلة شيخنا سيد عمرو عباس المالكي وما قرأنا أيضا عن بعضهم أو أكثره على كثيرين ولكننا نرويه برجالة عن حل مشايخنا بعدم وهو الشيخ كامل عبد الله صلاح المكي الذي كان من علماء مكة المكرمة فإن حصل ما حصل سافر استقام بعدم نرويه بسنده إلى المؤلف وله أيضا سند آخر يرويه في مسجد الإمام الحبيب حسين بن محمد الحبشي في سنده إلى المؤلف. وإذا كنا نروي بهذا الأسانيد المختصرة فإننا نجيزكم يا معشر الطلبة والمدرسين ومدير المعهد كلكم برواية صحيح مسلم عنا بهذا السند بالإجازة وأجزناكم في ذلك بلوغ من الرجال. أما الكتاب الأخير وهو مقتل المستفيدين
أن مؤلفه قريبا أنه توفي عام 120 هجرية، أي له منذ ما توفي إلى الآن نحو 98 عاما. فسمع هذا الكتاب كله أو بعضه كثير من مشايخنا الذين أخذنا عنهم والذين هم رووا عنه في مقدمتهم سيدنا الحبيب علوي بن عبد الله بن شهاب الذي هو تلميذ مؤلف البغية يحيى بن الرحمن المشهور، فيكون سلسلة الأخذ متصلة بواسطة هذا الإمام العظيم بالسند شيخ عن شيخ إلى مؤلف البغية الحبيب عبد الرحمن بن محمد المشهور رحمه الله. أجد لكم في رواية ذلك بالسلسلة الأخذ المعروفة عند العلماء. قولوا أجد لكم في ذلك، قولوا وبين والله سبحانه وتعالى. ولا شك أن الإجازة في كل الكتب وغيرها من الكتب الدينية وغيرها مهمة جدا في الدين، أن لها تأثير خاص. قال العلماء ويستدلوا لها، لأن كلمة الإجازة معناها الإذن الخاص، ويستدلوا لها من القرآن الكريم يقول تعالى: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وقوله بإذنه هنا إشارة إلى الإذن الخاص الذي يكون بين الأستاذ والتلميذ وبين الشيخ والتلميذ، فتكون الآية هذه نصا في طلب الإجازة وأنها مهمة في الدين. ثوان الله وإياكم ووفقنا من ذلك إن شاء الله. الله Alhamdulillah, kami telah mendengar pembacaan hadis sebagian atau permulaan dari kitab Sahih Muslim, dan sebagaimana kita ketahui bahwa Sahih Muslim adalah kitab yang terpercaya, yang paling sahih hadis-hadisnya setelah Sahih Bukhari. Dan kami memiliki banyak guru sanad dalam kitab Sahih Muslim ini, dan paling banyak atau guru yang paling banyak kami membaca kitab ini adalah Sayyidina Imam Al-Habib Alawi bin Abbas Al-Maliki. Kami telah membaca sebagian besar dari kitab Sahih Muslim kepada beliau, juga kepada para guru-guru yang lain di Hadramut, Mekah dan lain sebagainya. Tetapi kami meriwayatkan kitab Sahih Muslim ini dengan sanad yang sangat bagus dan juga cukup dekat dengan Nabi, yaitu dari seorang ulama yang bernama Hamid bin Abdullah bin Salah Al-Makki. Kamil Abdullah Salah Al-Makki. Kamil Abdullah Salah Al-Makki. Beliau adalah seorang ulama dari Mekah, dan sempat beliau mengambil ijazah dari ulama tersebut. Kami meriwayatkan Sahih Bukhari dan Sahih Muslim dari beliau, dan beliau dari para gurunya, yang di antara para gurunya itu adalah Syekh Kamil dari masyayikh-masyayikhnya yang tersebut dalam lembaran yang akan dibagi, sampai bersama pada mualliful kitab Sahih Muslim. Kemudian ada pun kitab Bughyatul Mustarsyidin. Kitab ini kitab yang sangat terkenal dan terkemuka, dan sebenarnya muallif kitab ini bukanlah seorang ulama yang dengan kita berjangka jauh atau jarak lama. Beliau adalah ulama yang termasuk ulama mutaakhirin, dengan kita masanya sangat dekat. Beliau itu meninggal pada tahun 1120 Hijriah. Jadi tidak terlalu jauh antara kita dengan beliau, tetapi beliau karena keilmuannya dan istiqomahannya, kitabnya itu begitu bermanfaat dan menyebar di seluruh dunia. Adapun kepada beliau, kami memiliki hubungan yang sangat dekat secara ruh maupun secara sanad. Kami meriwayatkan sanad Bughyatul Mustarsyidin ini dari guru kami Al-Habib Al-Imam Alawi bin Abdullah bin Shahab, yang beliau itu mengambil langsung sanad kitab Bughyah kepada pengarang, yaitu Al-Habib Al-Imam Abdurrahman bin Muhammad Al-Mashhur. Dengan sanad yang tinggi ini, kami telah memberikan kepada para masyayikh, kepada para santri ijazah dengan syaratnya yang dikenal di kalangan para ulama. Beliau juga mengatakan dan tidak diragukan bahwa mencari ijazah atau mendapatkan ijazah dari para ulama
adalah sebuah hal yang penting. Sebab seorang santri, seorang ahli ilmu, ketika dia belum mendapatkan ijazah dari gurunya, dari para ulama, maka dia belum mendapatkan izin secara khusus dari gurunya untuk mengajar atau berdakwah. Tetapi pada saat dia telah mendapatkan ijazah dari gurunya, berarti dia mendapatkan izin secara khusus, mendapatkan penguatan secara khusus bahwa dia telah mampu untuk mengajar, berdakwah, dan menyampaikan risalah Nabi Muhammad SAW. Dan hal ini bisa diambil dalilnya dari Al-Quran. Bukan berarti bahwa kebiasaan para ulama mengambil ijazah dan memberikan ijazah itu tidak ada dasar dari Al-Quran, tetapi ada dasar dari Al-Quran, yaitu diambil istinbat, kesimpulan dari ayat Al-Quran ketika Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman kepada nabinya. Allah berfirman, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi'idnihi wa sirajan munira. Hai Nabi, kata Allah, kami telah mengutusmu sebagai saksi, sebagai pembawa berita gembira, sebagai pemberi peringatan kepada umat manusia. Dengan apa? Dengan izinnya Allah. Berarti ini ada kalimat izin untuk berdakwah, untuk mengajar, dan ini menjadi dasar para ulama bahwa mencari ijazah dari para ulama, mencari ijazah dari para guru itu suatu hal yang penting agar dia memiliki legitimasi, memiliki sebuah kekuatan di dalam sanad ilmunya maupun dakwah dan pengajaran yang dia sampaikan. Demikian yang beliau sampaikan untuk kita semua. كلها وفي مقدمتهم الشيخ محفوظ بن سالم بن عثمان والشيخ محمد بن سالم بن حفيظ الشيخ فاضل عثمان عربان. هؤلاء قد درسنا عندهم الزبير بن أولها إلى آخرها، وهم قد رووها بالأخذ من مشايخهم، وهكذا الأخذ فيها مسلسل إلى نظيفها، فيكون حينئذ سلسلة الأخذ هذه المعترف بها عند العلماء نجد لكم. Terakhir, kami juga memberikan ijazah kepada para santri dan para masyayikh di dalam kitab Az-Zubad, Nazam Zubad. Kami membaca kitab tersebut secara sempurna dan mempelajarinya secara baik dari awal sampai akhir kepada guru-guru kami, banyak sekali, tapi yang terkemuka ada dua, yaitu Syekh Mahfud bin Uthman bin Salim bin Uthman, dan yang kedua adalah Al-Habib Muhammad bin Salim bin Hafidh. Mereka adalah guru kami dalam kitab Zubat ini, dan mereka memiliki sanad yang bersambung kepada. Begitu juga guru kami Syekh Fadl bin Abdurrahman Bafadl, termasuk guru kami juga dalam mempelajari kitab Zubat. Dan dengan sanad mereka kami memberikan ijazah kepada para santri sekalian. Demikian yang beliau sampaikan.